Birazdan iftar olacak. İstersen içeri geç artık. Bunu ben de unuttum. O zaten sana ait. Hayır, o sana ait. Senin için yazıldı. Sakla onu. Ta ki beni hatırladığın güne kadar sakla. Ya hiç hatırlayamazsam? Bizim aşkımız bir masal dedi Dilruba. Eğer hatırlamazsan daha da güzel bir masal yazarım sana. Sermet Bey. Müsaadenizle. Neden bana söylemedin Sermet? Onu neden benden sakladın? Dilruba o mu? Ahmet, Şemsunur Kalfa seni çağırıyor. Onu aradığımı bile bile. Ahmet. Bunların hepsini konuşacağız Sermet Efendi. Bir bir anlatacaksın her şeyi. Ama o Nilüfer. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Afiyet olsun. Allah kabul etsin. Amin. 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 Allah kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
İftar vakti gelince besmelelerle otururuz sofraların başına. Bütün gün aç bıraktığımız nefsimizi şükürlerle, dualarla doyururuz. İçimde sevinç ve hüzün yan yana durmuş. Yakın ama uzak olmanın telaşında gönlüm. Bu uzaklığın, bunca ayrılığın sebebini sormakla zihnim. İlk sual benden olsun Üsmen Usta. Yerde midir, gökte midir? Bazen yerdedir, bazen göktedir. Küçük müdür, büyük müdür ustam? Kimisi küçüktür, kimisi büyüktür. Hadi, bu ne böyle ustam? Cümleten selamun aleyküm. Hoş geldin. Ne yaptınız oğlum? Yarın Şemsunur Kalfa gidip alacak Dilruba. Bir sual de Ahmet'ten olsun ustam. Muamma kesesi için oğlum. Hay hay. Bazen yerdedir, bazen gökte. Kimisi küçük, kimisi büyük. Ölü mü sağ mı? Ne ölü, ne sağ. Canı yok o halde. Allah Allah. Ne ki acaba? Ipin ucunu ben verdim. Gerisini de siz düşünün artık. Gel bakalım. Buyurun. Gözün aydın Nilüfer. Nişanlını bulmuşsun. Bana anlattığı hiçbir şey tanıdık gelmiyor. Onu hatırlamıyor musun? Hayır. Hatırlamıyorum. Tamam canım. Üzme böyle kendini. Hatırlamıyorsan hatırlamıyorsundur. Hem burası senin de evin. Biz sana alıştık. Sen de bize. Gitmek mecburiyetinde değilsin. Hem sen bizim için Dilruba değilsin ki. Nilüfer'sin. Sen de öyle hissediyorsan. Evet. Aslında bu ev dışında herkes bana çok yabancı geliyor. Tamam o zaman gitme. Seni zorla götüremezler ki. Sermet, seninle biraz konuşalım mı oğlum? Hadi kızım, sen de yat dinlen. Yoruldun bugün. Sahurda sesleniriz. Oğlum, böyle davranmak yakışık almaz. O sözlü bir kız. Ama hatırlamıyor. Ona olan hislerin sebebiyle böyle davranıyorsun ama... Ama bakalım o da sana karşı bir şeyler hissediyor mu? Şimdi olmasa da daha sonra hisseder. Hem sözlüsü olan adamdan daha yakın hissediyor beni Nilüfer. Oğlum, unut bu kızı. Böyle bir kız ne bizim evimize geldi... ...ne de senin ona gönlün kaydı. Nilüfer'den sana yar olmaz. Bir kere de beni düşün validem. Bir kere de benim mutluluğum için bir şey yap.
Sermet? Uyumadın mı kızım sen daha? Bak kızım, bana kırgın olduğunu biliyorum. Üzüntünü anlıyorum. Sen de beni anlayacaksın elbet. Seni göz göre göre ateşe atamazdım. Senin de evladın olduğunda beni anlayacaksın. Leyla, ne olur böyle yapma. Oğlum, gidiyor musun? Zahmet etmeseydin anneciğim. Ben giderdim. Olur mu hiç öyle şey oğlum? Anne duasıyla yola çıkanın yol altından akıp gidermiş. Rızkı veren Allah'tır. Ana duası sebeptir. Hadi sebebin hayrola. Allah'a ısmarladık anacığım. Ah o adamı dün bir elime geçirseydim. İşte şurası. Şura mı? Heh, şurası. Kimse yok burada. Emmi. Biz Galip'e baktık. Bilir misin nerede? Gideli birkaç gün oldu. Hayırdır, neden baktınız? Bak efendi. Ben İstanbul'dan geliyorum. Yeniçeriyim. Galip'in kardeşini muhakkak bulmam lazım. Eğer biliyorsan söyle. Yok, vallahi bilmiyorum ha. Galip'i öylece çekip gitti. Öylece çekip gitti diyorsun. Peki sağ olasın. Sen de sağ ol. Bugün gelip alacaklar, öyle söylediler dün. Aman çok şükür. Biz de kızı itip kalktık biraz. Saraylıymış meğer. Canım ne yaptık? Seni duyan da taş taşıttık zannedecek. El üstünde tutuldu bu konakta o. Ferhat bir an evvel gelse. Nilüfer'in kim olduğunu öğrenince o da rahatlar değil mi? Rahatlar. O ne kız öyle? Bunu Nilüfer'e, ay Dilruba'ya vereceğim hediye. Bakıyorum gider ayak canciğer kuzu sarması oldun. Dediğin gibi gider ayak. Toplandın mı? Hı. Sana alışmıştık. Ben de size.
Zaten sizden başka kimsem yok. Gözümü açtım, sizi gördüm. Üzülme, yine görüşürüz. Bak kim olduğunu, sevdiğini buldun. Sevinmen lazım. İçim çok tuhaf. Seviniyorum elbet. Bundan çok istediğim bir şey yoktu. Ama bir yandan da onu tanımıyorum. Kimseyi tanımıyorum. Her şey o kadar yabancı ki. Alışırsın. Bu da senin için. Çok güzelmiş. Çok sağ ol. Tabii saraydakiler gibi değil ama benden hatıra olsun. Yok, olur mu? Bu da çok güzel. Allah sizden razı olsun. İyiliklerinizi katiyen unutmayacağım. İnşallah her şeyi hatırlar, çok mesut olursun. Düğüne de davet edersin bizi artık. İnşallah. Sevdiğimi hatırlasam mesut olurum belki ama... Ver şu sandığı. Neredesin sen Sermet? Ahmet sabahtan beri 100 kere geldi gitti. Yine bir derdi var seninle ya. Dur bakalım. Sen beni hiç görmedin, tamam mı? Kimseye beni söylemeyeceksin. Kimse beni... Sermet. Buyur Ahmet kardeş. Dilruba'nın senin evde ne işi var? İyi de ben o kızın Dilruba olduğunu bilmiyordum ki. Nasıl bilmezsin be adam? Bu çarşıdaki herkes Dilruba'yı çocukluğundan beri tanır. Ben bu çarşıda yeniyim Ahmet kardeş. O kızı daha evvel hiç görmedim ki. Dilruba'nın öldü haberi gelmese belki şüphe duyardım. Ama o öldü denince... Sonra evdekiler. Evdekiler de bu kızın adı Nilüfer. Misafirimiz dediler. Ben nereden bileyim onun Dilruba olduğunu? Biz onu birlikte aradık. Nasıl anlamazsın? İşte kendi ağzınla söylüyorsun. O kız olduğunu bilsem onca zaman sokak sokak seninle Dilruba'yı arar mıydım hiç? Limanda işlenen cinayete şahit olur muydum? O gece oradan seni kaçırmasam o cinayet üzerimize kalacaktı. Dilruba uğruna katil mührü yiyecektik. Ben bunca şeyi sırf sana yardım olsun, sevenler birbirine kavuşsun diye yapmışken sen kalkmış beni suçluyorsun. Günahımı alıyorsun Ahmet kardeş. Öyle olsun Sermet Efendi. Ama artık onun benim Dilruba'm olduğunu biliyorsun. Değil mi? O senin Dilruba'n değil artık. Dur artık ya. Bir çare düşünüyoruz işte. Bir sakin olsana. Nasıl sakin olayım? Ben bir şey yapmadım. İnan ki yapmadım. Belki de üstüme yıkmışlardır her şeyi. Hadi yürü gidiyoruz. Nereye? Sahil tarafından bir sandal ayarlarız sana. Hadi düş önüme. Gel bakalım gel. Gel.
Devlet-i Aliye'de yaşamak için kaide bir. Bir Yeniçeri'den asla kaçmayacaksın. Bilmiyordum. Ağam Yeniçeri olduğunu bilmiyordum. Dur. Şimdi öğrendin işte Ayvaz Efendi. Şüphen kaldıysa söyle. Bak. Sayende bir günlük yoldan geldim. Anlatacaklarım buna değse iyi olur. Daver ölmeden önce en son seninle görülmüş. Söyle bakayım Daver'in peşinde kim vardı? Ağam bilmiyorum ağam. Kaide 2. Yalan konuşmayacaksın. Ağam nişanlısının katilini arayan bir adam varmış. Adam katilin Daver olduğunu sanmış. Beni öldürecekler dedi. O gün ilk yemeğe binip gidecekti. Ama gidemedi. Ben de korktum. Benim peşime düşerler diye korktum. Başka bir şey söylemedin mi Daver? İyi düşün. Ağam bir de iğnemi, kolyemi öyle bir şeyden bahsetti. Ben buldum, ben sattım diyeceksin demişler. Ağam vallahi başka bir şey bilmiyorum. Kur'an elbasıyım, başka bir şey bilmiyorum. İyi. Onu da öğreneceğiz elbet. Hele bir İstanbul'a varalım. Orada her şeyi öğreneceğiz. Yürü. Nereye? Ahmet. Öldü. Ahmet. Bırakma beni. Öldü, gitme. Anna. Anna kızım. Uyuyor musun sen Anna? Bırakma beni. Gitme. Ahmet. Anna. Anna benim. Dur. Dur, telaş etme. Ter içinde kalmışsın kızım. Ateşin var senin. Eyvah eyvah. İyiyim ben. Ay kızım nasıl iyisin? Bu vakte kadar kalkamamışsın yataktan. Ateşin de var. Tüh, ne yapsak ki? Bir hekim çağıralım. Gerek yok. Bir şeyim yok benim. Yok yok. Hastasın sen. Yat. Yat, kalkma. Ben hemen İhsan Efendi'ye haber vereyim. Gelirken de bir hekim bulup gelirim. Of. Kaldırın bu tencereleri buradan oğlum. Tamam ustam. Neredesin oğlum? Meraktan öldüm. Ne oldu akşam? Her şeyi anlattık ustam. Sefere gidişimi, Dilruba'nın peşimden yollara düştüğünü, her şeyi. Peki Dilruba nasıl? Hiçbir şey hatırlamıyor. Ama olsun. Sağ salim onu bulduk ya. Buna da şükür değil mi ustam? Çok şükür evladım, çok şükür. Bugün Şemsunur Kalfa ile Nihan Hatun onu almaya gidecekler. Hareme mi getirecekler Dilruba'yı? Öyle diyorlar ama benim gönlüm buna pek razı değil ustam. Sen Şemsunur Kalfa'yı dinle evladım. O en münasibini bilir. Ustam aldım benim yamağımı. Ben yetiştiremiyorum işleri. Bu Ahmet'i bir gözümüz görüyor, bir gözümüz görmüyor. Sen bunu gönder de şöyle iyi bir yamak bul kendine. Ustam beni kovuyor musun? Ula bir iş yaptığın yok. Karabada gibi yok oluyorsun. Yunus sen Nurullah'ı al. Ahmet bugün benimle. Hay Allah razı olsun ustam ya. Ulan Nurullah gel bakayım ustana. Hı? Geldim. Hadi yürü bakayım. Tamam ustam. Ustam haremden biri geldi. Şemsunur Kalfa Ahmet'i çağırmış. Üst bahçede bekliyorlarmış. Tamam oğlum. Ustam. Hadi git evladım. Şemsunur Kalfa'yı bekletmek olmaz. Sağ ol ustam. Hemen konuşup gelirim. Hadi bakalım. Hadi hayırlı Allah bereket versin. İhsan Efendi. İhsan Efendi. Hayrola Gülseren Hatun? Anna. Anna hastalandı. Anna mı? Hı hı. Kusura bakmayın, ona iyi bakamadık. İhtimam gösteremedik. Kendi derdimizden kızla ilgilenemedik. Ateşler içinde yanıyor kızcağız. Yok telaşlanmayın. Sizin ne kabahatiniz olacak? Şimdi bir hekim bulup gideriz. Ahmet de kızacak bana. Kızı ta nerelerden sağ salim getirmiş de. Gülseren Hanım, sayenizde yeri yurdu oldu yavrucağın. Yani
Bir de bunun üzerine size laf söylemeye dilimiz varır mı? Gönlünüzü ferah tutun. İnsanlık hali bu. Hepimize her şey olabilir. Ahmet'e de haber versek. Saray mutfağına haber gönderirim. Biz hekimi alıp bir an önce gidelim. Şemsunur Kalfa. Beni çağırmışsınız. Birazdan Dilruba'yı almaya gideceğiz. Gidelim Şemsunur Kalfa. Bir an önce gidip oradan alalım Dilruba'yı. Oğlum senin gelmen pek yakışık almaz. Biz gider alır getiririz Dilruba'yı. Sen meraklanma diye haber vermek için çağırdım seni. Eksik olmayın. Dilruba'yı hareme mi getireceksiniz? Evet. Onun için en münasip yer burası. Biliyorsun. Annesi onu bana emanet etti. O artık benim kızım. Her daim gözümün önünde olsun istiyorum. Ama o hiçbir şey hatırlamıyor. Yani bir de hareme getirirseniz beni hepten unutur. Dilruba haremdeyken onu görmem, kendimi hatırlatmam pek mümkün olmaz. Ben bunu düşünmemiştim. Onu yeniden kendi konağına yerleştirseniz. Ben bir iki yardımcı kadın bulurum konağa. Hem siz de gelip gidersiniz, yalnız kalmaz. Orada yaşarsa onu daha çok görme, geçmişimizi hatırlatma fırsatım olur. Eğer yeniden hareme girerse sevdamıza yazık olur. Araba hazır Şemsunur Kalfa. Hadi sen işinin başına dön. Bu söylediklerini yolda düşüneceğim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Be kardeşim. Bir yere gittin mi gelmek bilmiyorsun. Ya alt sokağa gittim. Hem sen ne yapacaksın beni? Eve gideceğim. Seni bekliyorum. Hayırdır bu saatte ne işin var evde? Dilruba'yı almaya gelecekler. Ya ne bakıyorsun? Ah be kardeşim ya. Çırpındıkça batıyorsun Sermet. Görmüyor musun? Hülasa. Ne batması? Kız elden gidiyor Sermet. Ahmetler de buldular artık onu. Sana yar ederler mi sanıyorsun? Bir de üstüne kız her şeyi hatırlarsa... Yandın ki ne yandın kardeşim. Hatırlasa hatırlardı. Tanımıyor işte Ahmet'i. Asıl Dilruba'yı ben yar etmeyeceğim ona. Bu sefer kaybetmeyeceğim Hülasa. Bu sefer kaybetmeyeceğim. Asma bakayım o güzel yüzünü öyle. Üzülüyor musun yoksa? Yok. Üzülmüyorum da ne bileyim. Şimdi yabancı bir yer, yabancı insanlar. Huzursuzlanıyorum. Onlar senin ailen kızım. Hem evinize gidince belki anacığını hatırlarsın. Geçmişin aklına gelir. İnşallah. Böyle yaşamak çok zor. Ne zaman istersen biz buradayız. Burası da senin bir evin. Alışamazsan, çok sıkıntıya düşersen sana kapımız açık. Biliyorum. Allah sizden razı olsun. Güzel kızım benim. Şemsunur Kalfa geldi. Hadi kızım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kızım, hazır mısın? Hazır. Buyurun içeri bir soluklanın. Bir an evvel kızımızı alıp gidelim.
Size de rahatsızlık vermeyelim. Olur mu öyle şey? Başka zaman geliriz inşallah. Kızımızı evine götürelim vakitlice. Kiraz, Dilruba'nın eşyalarını getirin. Hemen hanımım. Dilruba. Evladım, unutma biz buradayız. Ne zaman istersen kapımız açık. Güle güle Dilruba. Yolun açık olsun. Sağ ol. Dadı Hanım, sen de sağ ol. Hakkını helal et. Helal hoş olsun. Hadi selametle selametle. Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederiz. Ne demek? Hadi kızım. Gidiyor musun? Evet. Her şey için sağ olun. Yaptığınız iyilikleri unutmayacağım. Dur yahu. Bir daha görüşmeyecekmişiz gibi veda ediyorsun. Bilmem. Belki de görüşemeyiz. Olur mu öyle? Ben size eşlik edeyim. Lüzum yok. Dilruba'nın konağına gideceğiz. Uzak değil. Hadi kızım. Ferhat Bey'e teşekkür ettiğimi ve selamlarımı söylersiniz. Hoşça kal Dilruba. Hoşça kalın. Güle güle. Kolay gelsin Nurullah. Sağ olasın ustam. Aman narla safrana dikkat et. Meraklanmayasın ustam. En sevdiğim yemektir nar kavurması. Kıvamını iyi bilirim. Ustam, geldim. Ne yaptınız evladım? Söyledim Şemsunur Kalfa'ya derdimi. Haremde onu göremem dedim. Düşünürüz bir çaresini dedi gitti. Hadi hayırlısı bakalım. Ustam, ben ne yapayım? Kime yardım edeyim? Sen bugün Sevda sar Ahmet. Sevda mı sarayım? Ustam Kerem geldi. Ahmet'i görmek istiyor. Hayırdır inşallah. Ustam ben mi gidip bakayım? Hadi bakalım. Bak. Bu da anneciğinin de. Annemi hatırlayamıyorum ki. Sabır kızım. Sabır. Hatırlayacaksın elbet. Bak. Bunu da sözünde takmıştın. Ah Dilruba. O gün ne kadar güzeldin anlatamam. Onu, Ahmet'i çok mu seviyordun? Sevmek ne kelime. Sizinki kara sevdaydı. Baştan annen de ben de istememiştik. Paşazade talip olmuştu sana. Ama sen de Ahmet de hiç vazgeçmediniz. Sen Ahmet'in peşine gittin Dilruba. Kimseyi dinlemedin. Onun için her şeyi göze almıştın. Böyle sevdalandığım birini hatırlayamıyorum. Annemi, sizi, geçmişimi. Adım bile öyle yabancı ki. Ağlama.
Ağlama kızım. Düzelecek. Her şey düzelecek. Bak biz buradayız. Yavaş yavaş düzelecek. Hayırdır evladım? Anna hastaymış. Ona haber verdi. Niye gitmedin? Kızın ciddi bir şey olmasın. İhsan ustam yanında. Hekim de götürmüş. Hadi ustam, saralım şu Sevda'yı. Hadi bakalım. Hadi ula sallanmayın, akşama yedi süresi yok ha. Anna, nereye gidiyorsun? Gidiyorum Ahmet. Ait olduğum yere dönüyorum. Bırakmam seni. Senin Dilruban var. Burada bir hayatım var. Benimse hiçbir şeyim yok. Ben varım. Benim için de artık sadece sen varsın. Var mısın sahiden? Peki Dilruba? Dilruba beni unutmuş. Eğer beni gerçekten sevse, eğer yüreğindeki sevda gerçek olsaydı beni unutmazdı. Oysa ki sen beni herhalde her şeye rağmen sevdin. Sen beni yüreğinde gizlice taşıyarak sevdin. Buyurun, buradan buyurun. Anne kızım, geldik biz, merak etme. Kızım, İhsan Usta. Allah şifa versin kızım. Ahmet'e de haber gönderdik. Birazdan o da gelir. Ahmet mi? Ben çıkayım da hekim efendi muayene etsin. Ağrınız sızınız var mı kızım? İyiyim ben. Boşu boşuna telaş ettiler. Hiçbir şeyim yok. Boşu boşuna sevda sarması demiyorum ben buna. Bak bu vişneler iki insanın bir olmuş kalbidir. Yaprak aşık, pirinç maşuktur. Sevdanın tadı tuzudur soğanla tarçın. Soğan pirincin, tarçın da yaprağın ruhudur. Birbirlerinden habersiz kavrulup dururlar bir müddet. Ruh birine ısınırsa ne aklı dinler ne kalbi. Tutup çekiverir kendi yanına bedeni. Tarçın da yaprağın ruhudur diye boşa demedik ya. O da usulca sızıp pirinçle soğanın kalbine yoklar içerisi boş mu dolu mu diye. Kimseye belli etmeden haber eder yaprağa. Kalbini gönder. Burada yer var diye. Sıra kalplerin bir olmasındadır. İki kalp dünya tenceresinde onca lezzetin arasında kavrulup gider ömürleri yettiğince.
Yaprak bu sevdanın neresindedir usta? Dedik ya yaprak aşıktır diye. Aşık değil midir sabırla sevdiğini sarıp sarmalayacağı günü bekleyen? Sevdası uğruna bin bir derdi kederi yüklenen. Sabrın sonu selamettir diye boşa da demezler ya. Yüce Mevla hadi dedi mi dağ olsa dayanmaz iki sevdalının önünde. Yaprak yapar hazırlığını. Bir ömür boyunca koruyup kollayacağı maşunu açar. Sevda yüklü kucağına. Maşuk da sevdiğinin kucağında salım salım salınır. İki ruh tek bir kalp oluverirler bunca yıllık sabrın sonunda. Aşık da maşuğunu korusun, kollasın diye onu bir güzel sarıp sarmalar. İki cihan bir olsa ayıramaz artık sevdalıları. Onlar ererken muradına, tatlarına tat katacak lezzetler eklenir hayatlarına. Yani sevda dediğin aşığın maşuğa sabretmesini, nihayetinde selamete erince de onu koruyup kollamasını gerektirir. Tıpkı senin Dilruba'ya sabretmen ve onu her şeyden koruyup kollaman gerektiği gibi. Ben Hekim Efendi'yi yolcu edeyim. Ayaklarınıza sağlık. Buyur Hekim Efendi. Sağ olun. İyiyim dedim ama dinleyen yok ki. Ah be kızım. Hadi biz oruçluyuz, yemiyoruz. Ya sen? Sen ne diye bizimle birlikte aç duruyorsun? Sen oruç tutarken ben senin önünde nasıl yemek yiyeyim? Ne bileyim ya canın isterse? Ama böyle de hasta oluyorsun sonra. Ben ilacını hazırlayayım senin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bunu ben de unuttum. O zaten sana ait. Hayır, o sana ait. Senin için yazıldı. Sakla onu. Ta ki beni hatırladığın güne kadar sakla. Ya hiç hatırlayamazsam? Allah kabul etsin. Afiyet olsun. Amin. Amin.
Ben biraz dışarı çıkıyorum Gülseren teyze. Nereye gidiyorsun sen hasta hasta kızım? Ya iyiyim ben, bir şeyim yok. Biraz çıkıp dolaşacağım. Ama kızım daha iyileşmedin. Yok çıkma bugün. Hem bak akşam oldu. Bütün gün evde çok sıkıldım. Alışık değilim ben böyle kapalı kalmaya. Sen yine Ahmet'e mi gidiyorsun? O hasta olduğumu bildiği halde bana geldi mi? Kızım bari Emin'i bekleseydin. Onunla çıkardın. Ah, Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü. Görmek için ben yüzünü dağları aştım da geldim. O hay hak! Şem-i bahtım yanmadan şulenenir perdemiz. Erbaba zarif olana cilvelenir perdemiz. Perdeyi kaldır gözden, hisse al sen bu sözden. Perdeyi sanma bezden, kemalattır perdemiz. Bu dünya bir zili hayal, bilmeyene bilmek muhal. Eyleme hiç kilukal, göz önünde perdemiz. Gördün de beni bendettin, ne suçum gördün terk ettin aman aman. Seni tenhada göreyim, bir sözüm vardır diyeyim. Lütfeyle yüzün göreyim, ne suçum gördün terk ettin aman aman. Yar bana bir eğlence medet yar yar. Aman bana bir eğlence medet yar yar. Kafası sivri aklı dardan. Aman bana bir eğlence medet. Kafana geliyor tencere sepet. Aman bana bir eğlence. Hacı bak bağırma. Bebek uyuyor. Uyandırırsan bebeği yersin benden bir araba köteği ha. Aman bana bir eğlence. Hacı uyandırdım bebeği yiyeceksin benden bir araba köteği. Hoş geldin sefa geldin Karagöz kabak. Gel bu akşam neşelen keyfe bak. Cahilsin çünkü. Bilmez miyim? Yıktın perdeyi elediğin bir an. Varıp sahibine haber verelim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettiysek... Affola. Hadi hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Hadi hayırlı akşamlar. Eline, yüreğine, ağzına sağlık usta. Eyvallah Hüsmen Efendi. Hadi hayırlı geceler. Hayırlı geceler.
Ben bir Karagöz. Çıktım geldim Rumeli'den. Güzelini aldım yanıma. Vardım İstanbul'a. Ah Karagöz'üm. Aldın da unuttun sen beni bir köşede. Şimdi o güzelin gözü yaşlı, gönlü dar. Ben demedim ki güzele bana sevdalan diye. Ben demedim ki ardın sıra gel aşığım diye. Demedin demesine. Hakkım var ama senin sevdan düştü gönlüme. Bay bay bay. Nasıl olmuş, ne olmuşsa ben bilmem. Dilruba'dan başkasına yar demem. Ah Karagöz'üm. Ah be Karagöz'üm. Sen Dilruba'dan başkasını görmüyorsun ama ben de senden başkasını görmüyorum. İçimde tuttukça, gizledikçe büyüyorsun. Şimdi artık ümidim de kalmadı senden yana. Anladım. Ölüyorum desem gelmeyeceksin. Hep ona koşacak ayakların. Hep onu özleyeceksin. Ama ben bunu gönlüme anlatamıyorum ki Karagözlüm. Biliyorum da kendime bile söyleyemiyorum.